May sa ti probinsya ti Abra, nakapasarte na pisa nga angin kentudo, guboy ti sa plate super typhoon Nando. Kaya di bayat ti didigra, nakasagana ti arayat para kanili ka probinsyaan. Dito'y Banggit Abra, naiway ti tangal daw ti simultaneous sa paningabay ti tulong kanili nagduduma barangay, babay ni ti Team Progreso, arayat iti tiyempo ti rigat. Imo nangin pasingket da Kong JB Bernos ken Kong Ching Bernos, ti anay nga panakaidaron ti tulong ti gobyerno kanili umili, kalpasan ti napasara na bagyo. Personalan na idanon iti food packs malibad iti DSWD ken tinesagana ti LGU. Manipot di opisina ni Kong JB, ni Congresswoman Ching, napuguptakit ken ti buong Team Progreso Bangged. May kami di, imbaga kada kayo, ti serbisyo, ti ili, san lang nga mahala, ijay munisipyo. Mabalin ng danon mi pay kada kayo. Isotat ta dedoy. Ngumay kami, tamnon ti kasagit, magkikaisa kami, tiriknayo, gapuntag paparis tayo nga naditigraan, kana uyong mo ni Nando. Umababot tinasurok 13,000 households sinabayan ti tulong kanili agduduma barangay ti Bangged, manipod kanili adaywan na barangay, aging gay ti Sonas. Napalaos may tinagsak ken panagyaman ti tumili, itinaawat da nga ayuda. Nasyat amo sir da kastoy nga kwa ay tutulong ti gobyerno. Pagyaman ka muna ti ato sir. Ti tulong yu kada kami nga naayat nga tulong yu kada kami amin nga nabagyo. Dakala may pay kada kami kang tatang mo nakapsumuten. Ibilang tiligan ng mga barangay president at dakila tulong kanili bumarangay, tinaypay at tulong. Kaduan na ti barangay ket awan ti nananay wano nakaimbak kung natay man langin nga para iti may paunagda ket nasya tunay dito ikapunta dakkel na banag para kadag iti kabarangayan mi. So pagyamanan mi unay number 1 iti ama iti agtultuloy nga progreso ni Kong JB Bernos. Kastamet yan iti Solid North Party List nga representative ni Kong Ching. Ken kay ramanan iti Team Progreso Abra. Kastamet iti LGU Bangged nga idadauluan ni Mayor Sir Pope Cardenas. Ket makita tayo may nagaragsak na iti tao, naginawa na at least marinada nga at dati gobyerno nga masasibay kanya lalo ito tiyempo ti didigra ken rigat. Mangipaniknek nga iti tiyempo ti rigat, saan ngagmaymaysa ni Abreño amang sango kaniti panubok asumang bay. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.